Last year, while serving in the Asia North Area Presidency, I received a call I te matahiti i maʻiri ʻa tāvini ai i roto i te peretiteniraʻa ārea nō ʻĀtia ʻApatoʻerau, ʻua fāriʻi au i te niuniu a te peretiteni Nelson tei ani iāʻu ʻia tāvini i te ʻepetitoporaʻa faʻatere rahi. ʻUa ani manihini atoʻa ʻoia i tāʻu vahine iā Loti i roto i teie ʻāparauraʻa. I muri iho i te niuniu, i roto i tā māua maereraʻa, ʻua ui mai tāʻu vahine, e aha ïa tā te ʻepetitoporaʻa faʻatere rahi e rave? ʻUa feruri au, pāhono atu ra, ʻaita atoʻa i pāpū iāʻu. Hōʻē matahiti i muri, mā te haʻehaʻa e te māuruuru, e nehenehe tāʻu e pāhono mā te māramarama rahi, i roto i tāna mau ʻohipa e rave rahi, e hiʻo te ʻepetitoporaʻa faʻatere rahi i te ʻohipa tōtauturu e te tautururaʻa a te ʻĒtārētia i te ao nei. ʻUa rahi roa teie ʻohipa ʻati aʻe i te ao nei, e te haʻamaitaʻi nei e rave rahi tamariʻi a te Atua. Tē tauturuhia nei te ʻepetitoporaʻa faʻatere rahi e te mau rave ʻohipa faʻahiahia nā te ʻĒtārētia. Nā reira atoʻa te peretiteniraʻa rahi o te Tōtaiete Tauturu e tāvini nei nā muri iā mātou i roto i te tōmite faʻatere o te ʻohipa tōtauturu e te faʻaravaʻiraʻa iāna iho a te ʻĒtārētia. Nā niʻa i tō mātou tiʻaraʻa ʻei mero nō te tōmite, ʻua ani mai te peretiteniraʻa mātāmua iāʻu, mai tāna i ani i te tuahine Eubank, ʻia hōroʻa iā ʻoutou i te parau ʻāpī nō te mau tautoʻoraʻa tauturu i te ao nei i ravehia. ʻUa ani taʻa ʻē mai rātou ʻia faʻaʻite atu i tō rātou māuruuru rahi, inaha hoʻi te mau taeaʻe, te mau tuahine, maoti ʻoutou i noaʻa ai i te mau tautoʻoraʻa tauturu i te ao nei i te ravehia. ʻUa hiʻo peʻapeʻa mātou i te pae faufaʻa nō te COVID-19 ʻati aʻe i te ao nei, ʻua manaʻo mātou e topa mai te faito moni tauturu tā te feiā moʻa e hōroʻa mai. ʻAita hoʻi tō tātou mau mero i pāruru taʻa ʻē hia i te mau taupupuraʻa nō te parareraʻa maʻi peʻe. Eʻita e nehenehe e parau i tō mātou manaʻo i te ʻiteraʻa mātou e ʻere roa atu i te reira. ʻUa riro mai te mau ō tauturu o te ao nei nō te matahiti 20 i te mau ō teitei roa aʻe, e mai te huru ra ē, e hau atu ā teie matahiti. Maoti tō ʻoutou ʻāʻau hōroʻa i tiʻa ai te ʻĒtārētia ʻia hōroʻa i tāna pāhonoraʻa rahi aʻe i ʻitehia. Mai te haʻamataraʻa mai o te ʻāfata moni tauturu i te ao nei, e hau atu i te 1500 ʻōpuaraʻa tāmarū Covid tei ravehia i roto i nā 150 fenua. ʻUa faʻarirohia teie mau ō tā ʻoutou i hōroʻa mā te nounou ʻore i te Fatu, ei māʻa, mataʻi ora, ei materia rapaʻau, ei pātia ārai nō rātou ʻaita tā rātou. Mai te rahi o te hōroʻa taoʻa, ʻua rahi atoʻa te taime e te pūai tā te mau mero o te ʻĒtārētia i hōroʻa nō te mau ʻōpuaraʻa tauturu i te ao nei. Noa atu te taehae o te parareraʻa maʻi peʻe, te mau ʻati nātura, te mau fifi tīvira e te tūtāperepere pae faufaʻa tei tāmau faʻaea ʻore i te tiahi i te taʻata i rāpae i tō rātou fare. Tē parau nei te Hau ʻĀmui, ʻua hau te 82 mirioni taʻata tei faʻanuʻu faʻahepohia i roto i te ao. ʻĀmui i te reira mau mirioni taʻata tei māʻiti e horo i te oraraʻa veve, ʻaore rā te haʻavīraʻa, e ʻimiraʻa i te ora maitaʻi aʻe nō rātou e nō tā rātou mau tamariʻi, i reira ïa ʻoutou e haʻamata ai i te tāriʻi mai te vairaʻa o te mau mea ʻati aʻe i te ao nei. Tē ʻoaʻoa nei au i te faʻaʻite atu, auaʻe te feiā e rave rahi tei hōroʻa i tō rātou taime e te tārēni, tē faʻatere nei te ʻĒtārētia i te mau pū fāriʻiraʻa tītīhoria e te feiā nō te tahi atu fenua, i te mau vāhi rau i te fenua Marite e i ʻEuropa. E auaʻe tā ʻoutou mau ō, tē fānaʻo nei tātou i te taoʻa, te moni, e te feiā e hōroʻa i tō rātou taime nō te tauturu i te mau faʻanahoraʻa mai te reira nā te ao nei, tei faʻaterehia e te tahi atu mau faʻanahoraʻa. ʻAhoa e nō te tauturu i te mau tītīhoria, ʻia haʻamau ia rātou e ʻia faʻaravaʻi ia rātou. I nā pō ra, ʻua faʻaʻite te tuahine Eubank i te tahi o te mau tautoʻoraʻa faʻahiahia a te feiā moʻa nō niʻa i te reira. ʻIa feruri au i teie mau tautoʻoraʻa, e puta pinepine mai te parau tumu nō te faʻatūtiaraʻa tei tūʻati ʻāfaro i te parau tumu nō nā faʻaueraʻa rahi e piti, ʻia here i te Atua, e ʻia here i tō taʻata tupu. I tō tātou nei tau, e faʻatūʻatihia te taʻo tūtia i te parau nō te faʻaruʻeraʻa i te mau mea nō te Fatu e tōna pātireia. I te tau tahito ra, te auraʻa nō te taʻo tūtia e mea piri aʻe ïa i te auraʻa rātino sacer, ʻoia hoʻi moʻa, ʻaore rā raʻa, e facere, ʻoia hoʻi ʻia hāmani. Nō reira, te auraʻa tahito nō te tūtia, ʻo te haʻamoʻaraʻa ïa i te hōʻē mea, ʻaore rā i te hōʻē taʻata. ʻIa hiʻohia te reira, te tūtia e ʻohipa tau maoro nō te riro ei taʻata moʻa nō te ʻiteraʻa i te Atua, e ʻere ïa i te hōʻē ʻohipa, ʻaore rā i te hōʻē ʻōroʻa faʻaruʻeraʻa i te mau mea nō te Fatu. ʻUa parau te Fatu, hinaʻaro hoʻi au i te aroha ʻeiaha te tūtia, e te ʻite i te Atua ʻeiaha i te mau tūtia tāauahi. ʻUa hinaʻaro te Fatu ʻia haʻamoʻa ia tātou ʻia noaʻa te aroha ʻe ʻia ʻite iāna i te hopeʻa. Mai tā Pauro i haʻapiʻi, ʻe ʻia hōroʻa noa vau i tāʻu mau taoʻa atoʻa ʻei faʻaʻamu i te taʻata riʻi, ʻe ʻia tuʻu noa atu vau i tāʻu tino ʻia tahuhia e te auahi, e ʻaita ōʻu e aroha, ʻaita roa aʻu e faufaʻa i reira. I te hopeʻa, ʻua hinaʻaro te Fatu i tō tātou ʻāʻau ʻia riro mai ʻei taʻata ʻāpī i te Mesia ra, mai tāna i haʻapiʻi i te mau ʻāti Nephi, e pūpū mai ʻoutou iāʻu nei i te tūtia nō te ʻāʻau ʻoto ʻe te vārua tātarahapa. E ʻere roa atu te tūtia i te faʻaruʻeraʻa, ʻo te hōroʻaraʻa rā i te Fatu. I niʻa i te tomoraʻa a tā tātou mau hiero, ʻua nanaʻohia te parau haʻamoʻa i te Fatu. ʻIa haʻapaʻo tātou i tā tātou mau fafauraʻa nā roto i te tūtia, e haʻamoʻahia tātou nā roto i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia, ʻe i te mau fata o te mau hiero moʻa, mā te ʻāʻau ʻoto ʻe te vārua haʻehaʻa, tē hōroʻa nei tātou i tō tātou moʻaraʻa i te Fatu. Te faʻaaurororaʻa i tō tātou hinaʻaro, ʻo te mea hōʻē roa ïa tā tātou e tuʻu i niʻa i te fata a te Atua. ʻIa haʻamata tātou i te hope i te faʻaauraroraʻa ia tātou mā te vaiiho i tō tātou iho mau hinaʻaro ʻia horomiʻihia i roto i te hinaʻaro o te Atua, i reira ïa tātou e hōroʻa mau ai i te hōʻē mea iāna ra. ʻIa hiʻo tātou i tā tātou mau tūtia nō vetahi ʻē mai te hōʻē faʻaruʻeraʻa, e hiʻo paha tātou i te reira ʻei hopoiʻa, ʻe e paruparu paha tō tātou manaʻo, ʻia ʻore anaʻe tā tātou tūtia e ʻitehia ʻaore rā e hoʻonahia. Mai te mea rā e hiʻo tātou mai te hōʻē hōroʻa i te Fatu, ʻua riro atu ra ïa tā tātou tūtia nō vetahi ʻē ʻei hōroʻa, e hoʻona ia tātou i te ʻoaʻoa nō te hōroʻaraʻa mā te rima here. Nō te mea ʻaita faʻahou terā tītauraʻa ʻia herehia, ʻia fāriʻihia, ʻia māuruuruhia, ʻua riro mai ïa tā tātou tūtia ʻei faʻaʻiteraʻa mā ʻe te hohonu roa aʻe nō tō tātou māuruuru ʻe tō tātou here i te Faʻaora ʻe i tō tātou taʻata tupu. Te mau manaʻo teʻoteʻo atoʻa nō te faʻatūtiaraʻa iāna iho, e monohia ïa e te māuruuru, e te ʻāʻau hōroʻa, e te navaʻi roa, e te ʻoaʻoa. Te mea tei haʻamoʻahia tō tātou oraraʻa ānei, tō tātou mau faufaʻa, tō tātou mau taime, ʻaore rā tā tātou mau tārēni, e ʻere nō te faʻaruʻe-noa-raʻa i te reira, nō te haʻamoʻa atoʻa i te Fatu. E taoʻa hōroʻa mau te ʻohipa tautururaʻa i te ao nei a te ʻĒtārētia. E hotu te reira nō te mau ō ʻāmui ʻe te haʻamoʻahia ei feiā moʻa, e faʻaʻiteraʻa nō tō tātou here i te Atua ʻe i tāna mau tamariʻi. ʻO Steve ʻe ʻo Anita Canfield nō te feiā moʻa ʻati aʻe te ao nei, ʻua ʻite hoʻi rāua i te mau haʻamaitaʻiraʻa faʻataui nō te hōroʻaraʻa i te Fatu. E mitionare ʻohipa tauturu ʻe te faʻaravaʻiraʻa iāna iho ʻo Canfield mā, tei anihia e tauturu i te mau pū haparaʻa tītī hōria, ʻe te mau pū fāriʻiraʻa feiā nō te tahi atu fenua nā ʻEuropa mā. Te tōroʻa ʻohipa a te tuahine Canfield, ʻatuʻatu fare tuiroʻo ïa nā te mau hoani moni rahi nō te faʻanehenehe i tā rātou mau fare rarahi ʻe tā rātou mau hōtēra. Teie nei ʻua tūraʻi tāʻuehia ʻoia i roto i te hōʻē ao ʻē, i te tāviniraʻa i te mau taʻata tei ʻere, fātata pauroa i tā rātou faufaʻa tāhuti nei. Teie tāna parau, ʻua ʻaitaui ʻoia i tāna mau tahua māpura ʻe tahua repo, ʻe i te nā-reira-raʻa ʻoia, ʻua ʻitehia mai iāna i te hōʻē manaʻo ʻāpī faito ʻore, ʻe haʻamata ai rāua i tāna tāne i te faʻahoa, ʻe ʻaita i maoro i te here ʻua tauahihia mai i te feiā tei hinaʻaro i te aupuru. Tē nā ʻō ra rāua, ʻaita te manaʻo faʻaruʻeraʻa i te hōʻē mea nō te tāvini i te Fatu i tae mai, tō māua noa hinaʻaro ʻo te hōroʻaraʻa ïa iāna i tā māua taime, tā māua pūai nō te haʻamaitaʻi i tāna mau tamariʻi, i te rāveʻa atoʻa tāna i manaʻo e faʻaʻohipa ia māua. ʻA ʻohipa noa ai māua i pihaʻi iho i tā māua mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tae te hōhoʻa rāpae, te mau taʻa-ʻē-raʻa atoʻa o te huru oraraʻa ʻe te mau taoʻa, ʻe ʻua ʻite noa atu ra mātou i tō te tahi ʻāʻau. ʻAita e faito manuiaraʻa i te pae nō te tōroʻa ʻaore rā te ʻāpī e nehenehe e ʻaifāito i tei noaʻa mai nā roto i te tāviniraʻa i rotopū i te mau tamariʻi haʻehaʻa roa a te Atua. I te mau ʻāʻamu nō Canfield mā ʻe tē vai atu ra, ʻua haʻapiʻi mai au i te māuruuru i te mau parau nō teie hīmene nā te Paraimere, e mea ʻōhie, e mea hōhonu rā. Hōroʻa te parau nei te ʻatavai, ʻa tae ai i raro i te ʻāivi. ʻOia, e mea naʻinaʻi au i te vāhi ra e haere au, e ruperupe te mau ʻāua. ʻOia, mea naʻinaʻi tātou, ʻia haʻapeʻepeʻe rā tātou i te hōroʻa i te Atua i tō taʻata tupu i te vāhi e haere tātou, e ʻāpīhia, e haʻamaitaʻihia te mau oraraʻa. ʻAita te ʻīrava 3 o te hīmene i mātauhia, e aniraʻa here i te hopeʻa. Hōroʻa ana mai tā Ietu i hōroʻa. E nehenehe te taʻatoʻaraʻa e hōroʻa i te hōʻē mea, e rave mai i te ʻatavai e ʻitehia i te uaʻaraʻa. E ora nō te Atua ʻe nō vetahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora tātou nō te Atua ʻe nō vetahi ʻē nā roto i te hōroʻa i tō tātou faufaʻa, tō tātou taime, ʻo tātou iho, vaiiho tātou i te hōʻē ao ruperupe i te mau tamariʻi a te Atua ʻia ʻoaʻoa ʻe ʻia moʻa tātou. ʻIa haʻamaitaʻi rahi mai te Fatu ia ʻoutou nō tā ʻoutou mau tūtia. Tē ora nei te Atua, ʻo Taʻata Moʻa tōna iʻoa. ʻO Ietu Metia tāna Tamaiti ʻe te taʻata hōroʻa i te mau mea maitaʻi atoʻa. ʻIa ʻĀmoʻahia tātou nā roto i tōna maitaʻi rahi, e te haʻapaʻoraʻa i tā tātou mau fafauraʻa nā roto i te tūtia, ʻia rahi atu ā te here e te moʻaraʻa tā tātou e hōroʻa i te Fatu ra. May we, through his grace and the observance of our covenants by sacrifice, be made holy and ever give more love and holiness to the Lord. In the holy name of Jesus Christ. Amen. Amen. Amen.